Chaitali Engtipi, Diphu, class 4, Phinda Vidyalaya Diphu. Pai amen ike Kardom Timungpi Engti, mo-po amen ike Mohen Engti. My hobbies ke dancing and singing. Arong kilo, ipon pai Tuliram Ronghang, Sir Doctor Tuliram Ronghang, keratdun. Choro piklo lahai pen keratdun ko. Chojun anta hudam nangrapdun, jadunlo. Flight ticket anta nangrapdunlo. Delhi, 20. Sob atum Diphu do arat atum an anta choro iklo. Nangke nephan support dunpo. Neli men ke Kardom Timungpi, nanglitum media atum pen KAT News, Fast News pen kevang apot chorolo suri suri ke. Kardom. Neli sopi ke arta ta ningkan throksi vet lang. Pini pen anke ningkan throksi kejoklo, ningkan nerkep kelutlo, 29 an pini anke. Sitame neli laso oso aphan mane kepadun alang aning kehang, phone along alang vok kedam charlipo, ajat pon ning hang-o. Amat nelitum ta hem asor pen chingvailo, ajatlo. Amat oso aphan abang padunlo. Mane haladak alang kachepatedun jagat jagat kachepate dopik. Bombay pen, Manali pen ta vang-o do-o. Sitame kethe keding atum, judge atum, sir atum kelang pen kopi aning kachingsam tong oso oso aphan ketheklong ne. Amat laso oso abang winner abang nangvanpidetlo, Delhi rongsopi along pen. Ke nelitum kedam kevang abang ke choropik nangji, Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang, nelitum aphan kedam kevang anta alangli si nang financer dunlo, flight angse kedam kevang pen ta, hadak kechok kejun keduk kethak along anta Karbi Bhavan along si nangpadodam. Alangli Doctor Tuliram Ronghang si nangraplo. Pen dolang sir atum kethe keding Bidya Sing Engleng ta nangcherapdun nangchetudun. Pen Dorsing Ronghang sir ta nangcherapdun. Pen Johnny Timung sir ta nangcherapdun. Nelitum ha la-an kethe keding Karbi Anglong ke asar atum kethe keding atum pen nelitum ha nangcherap nangchetudun pen neli ning arongpik, nelitum aphan la-an nangkangthur pon theklo. Lasi ne mondoli asor aphan ta neli choro ingtung, Diphu Rongkimi Presbyterian amondoli asor. Nelitum non hetlang kedun ta ningkan sita vechetlang. Mane Arnam angkardom nangchepadukpikpik. Nelitum aphan nangchepadukpik, nangrapik an mondoli asor atum aphan ta. Nelitum thangnat ta, nelitum chepajirmo sitame mondoli asor nangcherap nangchetudunpik nelitum aphan. Pen laso oso kedun kecheng ke Dongkuda lo, ne Karbi ningkan hini along, pining 2005 angse lang kedun ta. Karbi ningkan hini along oso oso nangdunpilo. Amat alang hadak top 10, second along alang dunlonglo. Amat choro nangji, Hamren Jogot Sing Hanse alangli abang nelitum aphan nangthan nangmum pen lo nelitum Guwahati along April 5 tarik biji pulo nelitum cheponlo, arni nanglelo, hadak chepatedunlo laso oso. Chepatedun pen haladak ta alang belek belek ajagat atum kevang do-o. Sitame halatum ke mane isi isivet si alangtum cheponlo. First runner up, second runner up, winner ta ponlonglo. Sitame neli oso aphan koson ne hadak judge atum kelang pen aning kachingsam pen haladak ta laso oso itivet kachepatedun along pen ta ekta abang winner nangvanpilo, ekta abang seven star. Pune pini ho, labang ekta abang winner nangvanpi sitame itivet chepate along pen ta duita medal nangvanpi. Pen haladak pen kaselect ponsi non July 19, 20 arni alang final lo. Haladak kachepate damlong ta laso oso kosonsi nangkevanpidetlo ne nelitum ta ining arongpik. Lasi Karbi Anglong arat atum nangkachinghon pen, kethe keding sir atum nangkachinghon pen, mondoli isi nangkachinghon pen, an nangkacherap nangchetudun pen ahirjume kelong pensi laso oso winner nangvanpilo. Pen dothulang laso oso non alang porhibom dak Diphu Kendriya Vidyalaya, ningkan, ne class 4 lo, alang non ningkan throksi vet lang, alang porhibomlo. Alang dak ta sir atum, Kendriya Vidyalaya sir atum ta principal pen la sir class teacher atum ta ma'am miss atum anta alangphan kanghon kangjinso ahirjume kelong pensi haladak anta alang kachepate along pen kehai dun-iklo. Pen dothulang, neli-ik atum Timung hem asor neli-ik akleng atum nangcherap nangchetu dunpik. Pen pinso nathu nata neli tepohai atum akleng adakvang neli ning somar atum nangcherap nangchetu dun. Kedam abatai tin seta nangcherap dun, a-oso kelong dun ta long dunlo, lahai to ahirjume pen. Anke a-oso abang ta koson pen lone dak sir atum karju pen, koson karju pen kachethak dun abang chethak thekserlo. Pen nangvan ta nangvanpi-ikdet. Oh, yes. CM sir aphan chorong tung, pen kethe keding atum aphan ta chorong tung. Non kedamji dolang, laso oso aphan non Delhi along pen select ponthu. Ane non first kedamji ke Mayong, Kolkata damji, laso pen Kohima ponji, laso pen Jaipur ponji. Sitame achiklo adin atarik abang nelitum chininelang, sir atum abang mo nangkhoborpo pusi nangpo. Pen lason thakthak si neliso non kevangji dolang, kedunji akangtui la-an suse kedun thekji aphan Arnam ahirjume nanglitum nanghangpi duntha, pen sir Doctor Tuliram Ronghang abang nangcherap nangchi, an suse nangcherap nangchetu dun pen, kethe keding atum an sitame an suse nangcherap nangchetu dun pen, nelitum akangtui angdeng an sitame kedun thekji aphan nangcherap nangchetu dun pen kemisenji pusi neli ahin pen la-an si ningje-ik chotpo, pen kechok kechokche abang nanglitum Karbi Anglong kethe keding atum abang mane nangdiya pon-ikdetlo.